Helo, dyma Uned 16, eiriandwy, a heddiw, da ni'n mynd i edrych ar gywasgiadau, contractions. Gair hir, ond da ni'n sôn am eiriau bach iawn. Gwrandwch. Os da ni eisiau deud rhywbeth yn fwy syml, pan mae gennych chi eiriau yn dod at ei gilydd efo lot o lafariaid, vowels, mae'n bosib eu gwasgu nhw at ei gilydd. Iawn? Da chi wedi clywed hyn o'r blaen. Enghraifft, os dwi'n deud the cat and the dog, sut dwi'n deud hynny'n Gymraeg? Y ci a'r gath, yn lle y ci ac y gath. Yeah? Y ci a'r gath. Felly a, collnod, apostrophe, ar. Reit, felly heddiw, da ni'n mynd i edrych ar sut mae hyn yn gweithio pan da ni'n sôn am bethau da chi yn defnyddio, pethau da chi bia, pethau fel goriadau, ffonau ac ati, neu aelodau o'r teulu, o'r gorau. Felly, edrychwch ar hyn. Os ydw i'n deud lle mae, yeah? Lle mae fy ngoriadau? Lle mae fy ngoriadau a fy ffôn? Iawn? Lle mae fy ngoriadau a fy ffôn? Dim problem achos da chi'n defnyddio fy a fy. Dim llafariaid, vowels, iawn? Okay. Gofyn i eich partner. Lle mae dy oriadau a dy ffôn? Iawn? O'r gorau? Wan ta. Os da chi'n gofyn am ddyn, his, iawn? Da chi'n deud, lle mae ei oriadau fo, os da chi isio, a'i ffôn. Yn lle a ei, da chi'n deud ai, a, collnod, apostrophe, ei. Lle mae ei oriadau a'i ffôn o? Lle mae ei oriadau a'i ffôn o? Triwch chi. Iawn, o'r gorau. Triwch his card and his ticket. Cerdyn, tocyn. Lle mae? Lle mae ei gerdyn a'i docyn o? Iawn? Da ni'n defnyddio treigliad meddwl. O'r gorau. Beth am ferch? Her. Iawn? Wel, tocyn, cerdyn. Lle mae ei cherdyn a'i thocyn hi? A ei, rhywun math, ai. Iawn? O'r gorau. Beth am ffôn a goriadau? Lle mae ei ffôn a'i goriadau hi? Iawn? Hapus? Rwan ta, beth amdan ni? Beth amdano ni? Rwan ta, os dwi'n deud, lle mae ein, lluosog, cardiau, a'n goriadau ni? Dim treigliad. Lle mae'n cardiau a'n goriadau ni? Iawn? Beth am our phones and our tickets? Pethau sy'n mynd ar goll. Lle mae ein ffonau a'n tocynnau? Lle mae ein ffonau a'n tocynnau? Da chi'n gofyn i'r plant rwan. Iawn? Chi. Ffonau, tocynnau. Lle mae eich ffonau a'ch tocynnau? A eich a'ch tocynnau. Lle mae eich ffonau a'ch tocynnau? Reit. Gofyn rwan cardiau, goriadau. Lle mae eich cardiau
a'ch goriadau. Okay? Ac yn ola, dde. A, i. A, i. A, ei. O'r gorau i bedol. Felly, lle mae ei ffonau a'i goriadau. Iawn. Lle mae ei cardiau a'i tocynnau. Iawn. Felly, a, fy, a, dy, ai, hi, an, ni, ach, chi, ai, nhw. Hapus? Wedyn, da ni'n mynd i edrych ar y gair o. Mae o yr un fath yn union. O'r gorau? Felly, da ni'n sôn am fynd o'r dosbarth. Iawn? Felly, mi es I o'r dosbarth. Felly, o collnod r, o'r dosbarth. Iawn? Mi es I o fy nosbarth I, o fy nosbarth I. Iawn? Sut ydych chi'n deud, I went from your class? Mi es I o dy ddosbarth di. Dim newid. Rwan, fo. Mi es I o'i ddosbarth o. Hi. Mi es I o'i dosbarth hi. Ni. Mi es I o'n dosbarth ni. Chi. Mi es I o'ch dosbarth chi. Nhw. Mi es I o'i dosbarth nhw efo I. Dach chi'n deud oi, dach chi ddim deud oi. Iawn, o'r gorau. Felly, yn union yr un fath a. Iawn? O fy, o dy, oi, fo, oi, hi, on, ni, och, chi, oi, nhw. A'r gair ola ydy I. A mae I yn hawdd hefyd. Iawn? Felly, nawn ni ddeud, mi es I i'r dosbarth. I collnod er. Iawn? Felly, mi es I to my class. I fy nosbarth I. To your class. I dy ddosbarth di. Rwan, gwrandwch ar yr I fo. Iw. I collnod w. Felly nid I ei, achos efo'n I yn byset, dio ddim yn mynd I weithio. Felly iw ddosbarth o. I collnod w. Iw ddosbarth o. Beth am to her class? Iw dosbarth hi. To our class? Un dosbarth ni. To your class, chi. Ich dosbarth chi. A to their class. Iw dosbarth nhw, achos eto fysa I yn anodd, ia? Felly iw dosbarth nhw. Hawdd iawn. I fy, I dy, iw, fo, iw, hi, un, ni, ich, chi, iw, nhw. A dyna fo, iawn? Ond mae yna un peth arall sydd dipyn bach yn mynd efo hwn hefyd. Felly, pan da ni'n deud together yn Gymraeg, mae'r un peth yn digwydd, iawn? Achos mae efo a gilydd yn ddau air. Efo ein gilydd,
Iawn, efo ein gilydd, together, da chi'n gallu deud efo'n gilydd. Da chi'n medru gollwng yr ei, efo'n gilydd. Ac yn lle efo eich gilydd, da chi'n medru deud efo'ch gilydd. Iawn? A wedyn, os da chi'n deud efo dde gilydd, da chi'n deud efo I gilydd sy'n rhyfedd, efo'i gilydd. Iawn? A dyna ni. Felly, gobeithio bod chi'n mynd i ffeindio hwn yn reit hawdd a welai chi yn uned 17. Hwyl am y tro.